Un felis, felis dia, un felis siman pa un i tur, deseando bo tur kos bon den e siman aki. Anto nos t'ei ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Atrobe nos lo tin basta kos interesante pa tira un bista riba dje den e programa. Kuminsando ku futbòl lokal. Futbòl lokal su promé divishon tabata bèk den e fin di siman aki i nos tabata tin basta resultado sumamente interesante den hornada. Anto nos bai para ketu riba dje i tambe na bo kon e tabla di posishon ta despues di e promé wega di e di dos buelta di promé divishon di nos futbòl lokal. Tambe obiamente e watch pa wak Andruw Jones ta sigui. Andruw Jones awor ki yegando mas serka di por drenta Salon di Fama di Beisbòl Liga Grandi. Nos ta para ketu riba e situashon aktual di Andruw i duna bo detaye e ora ei. Pendiente pa e dia ku ofisialmente ta anunsiá ken ta drenta e Salon di Fama di Beisbòl Merikano. I pa loke ta trata beisbòl Liga Grandi, tabata tin un moveshon sumamente interesante den siman, den fin di siman tras di lomba, kaminda e ekipo di Chicago Cubs a atkerí Alex Bregman, kontrakt di sinku aña. Awor, Cubs ta kompleto awor ku nan haña Bregman. Kiko ta bai pasa ku Boston Red Sox? Awor ku nan a pèrdè sa ku pèrdè kangreu básikamente Rafael Devers na trade, awor nan ta keda sin firma firma Alex Bregman. Kiko awor pa Red Sox? Tur esakinan nos ta bai tira un bista riba dje den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432. 3000. Banco di Caribe. Kuminsá bo binti binti seis den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di kumpra i gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti binti seis. Napa, selebrando su di cuarenta aniversario cu un tremendo campaña. Cumpra y tin chance di gana un Kia Picanto nobo nobo. mas pa den sintonia di Cayente di Wega. Un bon siman pa esnan ku ta drentando awor aki den e transmishon di e programa. Nos ta apresiá bo sintonia den Cayente di Wega. Nos ta ranka sali mesora ku futbòl lokal. Despues di un pousa pa motibunan di dia di fiesta, futbòl lokal tabata bèk. Futbòl lokal tabata bèk den fin di siman ku un hornada sumamente interesante di nos máksimo nivel, e promé divishon di FFK, ku sinku partido. Ban repasá ku bo e resultadonan di e siman tras di lomba. Kaminda bo tabatin e ekipo di Victory Boys djabièrnè a gana di Jong Colombia ku skor di 2-0. E ekipo di pariba asina ta propina e ekipo di Jong Colombia nan di dos derota di ultimo tres partido. Mientras e ekipo di Victory Boys ta den un bon racha ultimamente. Den un wega carga cu gol e ekipo di Inter Willemstad cu pa colmo den e fin di semana tras di lomba a haci apertura di nan veldnan cu yerba nobo. A gana di e ekipo di Centro Barber ku skor di 5-3. Remarkabel di e partido aki, e ekipo di Centro Barber a bai sosegá gana 3-1. Pero kuater gol den di dos tempu a pone e ekipo di Inter Willemstad bòlta e wega aki riba su kabes i bin gana finalmente ku skor di 5-3. Den e partido ku mas hala atenshon den fin di siman, e dos punteronan di nos futbòl lokal, Skerpenè ku ta lider i Jong Holland ku ta djis nan tras na di dos lugá. Un partido basta pèrtá, duru bringá, ku kaminda tur dos kiper a destaká. A finalisá den un empate na sero. Na e ekiponan, ekipo trikolor i e ekipo di Skerpenè a empatá na sero. Djadumingu E ekipo di Sento Dominguito gana Sub 3-2. 3-2 e viktoria di Sento Dominguito riba Sub. Un partido kaminda Dominguito a pika dilanti trempan 2-0. Sub a bin empatá ku dos gol, pero nèt promé ku algun ratu promé ku e promé tempu kaba, Sento Dominguito ta anotá un bia mas i esaki tabata tur kos tambe pasobra finalmente nan gana ku skor di 3-2 miéntras Ekipo di Atletico Saliña gana un deba 2-1. Ekipo di Atletico Saliña ta registrá asina di dos viktoria i ta alehá un poko for di e zona di peliger. I awor e tabla di posishon despues di e hornada aki ta lo siguiente. E ekipo di Skerpenè, manera mi a bisa bo kaba, ta komandá nos tabla di posishon ku 23 punto, siguí pa ekipo trikolor di Jong Holland ku tin 22 i tin un tripel empate ku 20 punto. Manera bo por mira riba bo pantaya, Inter Willemstad tin 20 punto, Victory Boys ku 20 i ekipo di Jong Colombia tambe. Pero bo ta mira saldo di gol ta favoresé Inter Willemstad, e ora nan tin e di tres lugá, nan tin un saldo di gol di positivo 15, bo tin Victory Boys un saldo di gol di positivo 11. I Jong Colombia ku un saldo di gol lei positivo 10. Esei ta loke ta trata e prome sinkunan. Sendo Dominguito ku e viktoria ahorita bai okupá e di seis lugá. Importante, anto nos splika esei men tur hende serka di futbòl konosé nos futbòl lokal sa ku e prome seisnan ta bai e playoff kai e seis. Anto awoki ku e viktoria Sendo Dominguito ta bai okupá e puesto aki ku 11 punto. Centro Barber ta keda e ora ei ku nuebe punto ta kai na di shete lugá. Atletico Saliña ku e viktoria di ayera ta bai ocho punto i ta den kontienda legitimamente pa por yega kai e seis. Bo tin Undeba ku shete punto, Undeba ta kai awor un puesto mas abou, shete punto na di nuebe lugá i Sup ta keda ku dos punto. Anto awor e distansia entre nan ku e penultimo lugá a bira awor shete punto. Paso nan tabata tin tres punto so tras di Saliña, Saliña gana, abri un distansia di seis, Undeba ta keda ku shete pero sinku punto. En sup e ocho weganan ku falta di dos buelta aki tin hopi trabou pa asina por sali for di e zona di peliger di e promé divishon di nos futbòl. Esaki tabata un bista, bo por haña yori, di e resultadonan i tambe kon e tabla di posishon di nos promé divishon ta. Esaki danki na nos amigonan di Wega di Bala ku a propina nos e plachinan aki di e situashon di nos futbòl lokal. Ya nos ta pendiente ora pa e pa den e kaso aki e jornada ku ta sigui e fin di siman aki den nos futbòl lokal. Pa loke ta trata algun informashon mas di futbòl FFK riba e plataforma di FFK Curaçao United dot com Bo por haña bo bo por haña tambe esnan ku ta interesá pa kumpra karchi por registrá pa por kumpra karchi di weganan di selekshon den mundial. Esaki nos tin ku bai bo tin ku subi riba Curaçao United a yena bo datonan i asina hasi petishon di kuantu karchi bo ke, un máksimo di dies karchi pa kada pa kada hende. Den e kaso aki, anto asina bo por bini remarke pa bo haña bo karchi, pero kòrdando bo ku bo ta hasi bo petishon te dia diesocho, entre dia diesocho pa bintidos e ora di yanüari bo ta haña tende ku bo petishon a keda honrá, ku bo ta bini remarke pa e karchi, despues siguiente periodo te ku promé di febrüari bo tin pa paga na paga FFK e karchinan. Anto e ora pa bo por haña bo karchi pa bo por bai wak wega di selekshon di Kòrsou den Mundial 2026. Esei ta informashon tambe ku nos a haña djabièrnè durante rueda di prensa ku FFK tabata tin rondó di selekshon di Kòrsou. Esei ta loke ta trata futbòl lokal. Anto e ora nos ta bai pa un break, pasobra ora nos ta bèk nos ta bai tira un bista riba Andruw Jones. E boleto, e boleto! Cos ta yegando e momento clave. Nos ta bay tira un bista riba nos Andruw Jones su situacion awoki riba e boleto di Salon di Fama. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña, Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo! I nos ta bek ku e programa. Nos ta awor ki nos ta bai den e sekshon kaminda tur hende ta pendiente p'e. Hopi hende ta puntrando ki dia, ki dia ofisialmente nos ta stoi tende e aktualisashon, nos ta tende e notisia ofisial. Andruw Jones ta tende Sol di Fama. Nos tin ku wara un ratu. Tiki mas nos tin wara. Paso pa otro siman nos ta esa. Awor, konta ku Andruw. Mi por bisa bo, solido ainda. Solido, bon. Na e momentonan aki Andruw Jones tin riba e boleto 82.9%. 82.9% no sega un total di 158 boleto a bira konosí, 151 ta públiko, shete ta anónimo, 82.9% pa Andruw, ku obviamente ta mas tantu ku e 75 nesesario pa drenta. Obviamente bo ta bai haña bo ku una bes e anunsio ofisial drenta ku Andruw lo tin bo tin ku drecha por ta manera di bisa por ta kita un par di por siento pero dor ku e ta na e momentunan aki asina leu ta bai kaba riba e 75 e ora bo drech'é me factory e ta keda riba e 75 pero sumamente bon pa Andruw e biaha su di nuebe biaha riba e boleto. Anto 82.9% yegando awor aki nos a yega algu mas ku kasi 38% di e boletonan ta konosí, falta 62% ainda, pero tur indikashon ta mustra ku Andruw Jones ta bai drenta e biaha aki. Paso tin un dato tambe, siman pasá nos a yega na nuebe eskritor ku aña pasá no ta tine riba su boleto, ku ainke awor den e último dianan dos mas a drenta ke na total Andruw Jones tin awor aki 11 eskritor ku aña pasá no tabata tine riba nan boleto riba nan boleto ku e aña aki si a vota pone e yu di Kòrsou riba nan boleto. Anto huntu kuné Andruw tin mas 90% di eskritornan ku pa promé bia ta subi boleto, 90% di nan tin Andruw Jones riba nan boleto. Dus esaki ta mustra ku Andruw Jones ta hañando aseptashon di eskritornan nobo ku ta ku ta vota riba e boleto. Anto huntu ku esaki tambe bo tin Andruw Jones ta risibiendo aseptashon tambe di eskritornan ku no tabata tene aña pasá riba su nan boleto. Esaki ta bon indikashon pa Andruw i obviamente pa Kòrsou tambe. Djis imaginá bo Andruw Jones den e Salon di Fama ku ei djis papia ta algu sensashonal pa nos a mira. Andruw Jones a hasi tur su hazañanan un di e úniko un di e tiki peloteronan di historia di beisbòl Liga Grandi pa bati kuater shenron i logra dies wante di oro den su karera. Esei ta papia di su ekselensia tantu ku bate Ban di poder i tambe ku su wante ku su wante di oro nan konsiderá pa algun hende tambe e mihó centerfielder defensivo di tur tempu. Kaminda nan ta pone den e mesun kombersashon ku e gran Willie Mays di felis memoria. Dus Andruw Jones awor aki ta den un momento hopi importante di su ya karera no, pero awor ke el a kaba un momento grandi p'e ku e por drenta den un salon di fama. Pero nos ta hesa esaki dia 20 awor, dia 20, otro siman djamars, nos ta na nan ta bisa ocho dia pasá esaki, mas o menos pa Andruw Jones riba MLB Network anochi un transmishon ku ta kuminsá shete or djanochi kaminda ta bai anunsiá ken ta bira e miembronan nobo di Salon di Fama, kaminda yu di Kòrsou Andruw Jones ta un di e faboritonan pa drenta den Salon di Fama di beisbòl merikano. Dia 20 or, anto ku tur probabilidat e lo drenta ku Carlos Beltran, e boricua, ku tambe ta enkabesá e boleto te na e momentonan aki. Nan dos ta e úniko dos kandidatonan ku awor aki ta proyektá pa drenta Salon di Fama di beisbòl merikano. Anto e par di simannan aki ta bai ta simannan hopi druk pa Andruw, lòs for di aña sa ke ta drenta Salon di Fama. Ta pendiente tambe pa Andruw Jones enkabesá selekshon di Reino komo manager. Den e siguiente simannan nos ta bai tambe kuminsá prepará bo pa selekshon di Reino su partisipashon den World Baseball Classic. Andruw Jones lo ta manager di e selekshon aki. Anto obviamente tur desaroyo ora tin mas informashon ainda di parti selekshon di Reino no tin nombernan konfirmá ken ta bai partisipá. Si bo por a tende di e general manager Kwakernaak ku entre otro nan aserká un Xander Bogaerts, Jurickson Profar, tur ta habrí pa bini pero ainda no tin konfirmashon. Bo tin nan aserká Ozaino, nan Ceydan etsetera. I nos ta bai wak ken ta bai bira e hungadónan ku lo bai representá selekshon di Reino den World Baseball Classic ku ta tuma lugá próksimamente den siguiente simana. Ke Andruw Jones den siguiente simanan tin ku bai haña e bon notisia ke ta drenta Salon di Fama i pa despues mesora e switch up. Bai prepará selekshon di Reino pa nan partisipá den World Baseball Classic 2026. Dus ban wak ken ta bai anto obviamente nos di Kayente di Wega tambe lo bai na bo mas informashon manera kos ta bai aki pa loke ta trata World Baseball Classic i tambe obviamente Andruw Jones pa Salon di Fama. Ban pa un break awor, ora nos ta bek nos ta bai den mundu di beisbòl liga grandi. Alex Bregman a bai Cubs. Cubs ta kla pa kompetí e ora ei ku ekiponan grandi den Liga Nashonal. Kiko esaki ta nifiká pa Red Sox? Red Sox ta den problema? Nos ta bai pa un break. Ora nos ta bek nos ta bai break down henter e koki pa bo. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Sí, awor si nos ta ei, awor ki nos ta bai bek na e tópiko Alex Bregman ku a firma pa Chicago Cubs. Nos tin awor Carlos Pineda i Clinton Quirindon huntu ku nos. Felis dia guys, kon kos ta? Felis dia, kaba hermano, bon siman. Awor si nos tin bo, awor si. Felis dia, pasa bon, bon siman. Sí, nos ta ei, nos ta ei rumannan. Ban tende, ban tende awor aki no. Ban kuminsá ku Clinton no. Chicago Cubs awor aki nan a firma Alex Bregman ku ta un di e gran tersera basenan ku tabata disponibel, un di e mihó batenan ku tabata disponibel riba merkado. Cubs ta Cubs ta kla awor aki pa kompetí pa ta un contender den binti 26? Nan por ta kla si pa ta un contender. Mi ta kere e dealnan ku nan a hasi òf e último deal ku nan a hasi di di e pitcher Edward Cabrera i awor aki Alex Bregman a pone nan den un bon posishon ku nan por bai ta den un den kontienda den divishon sentral di Liga Nashonal. Ke men Mi ta kere nan haña e tersera base ku nan tabata deseá, òf e bateadó derecho ku nan tabata deseá ku forsa. Anto ban wak, ban wak kon nan ta, awor ki ta riba tereno nan tin ku bai hunga. Awor ki si nan tin surplus si den infield, pues ban wak kiko nan ta bai hasi. Mi tende di Carlos. Carlos, bo ta kere Cubs ta kla awor ki si pa ta un contender den Liga Nacional? Lamentablemente mi tin ku bisa bo Cubs tin ku kohe e divishon den Liga Nashonal aki. Pa e ultimo tres aña aki nan tin un kor di hugadónan yòn ku nan trahando riba dje, kaminda ku tiki tiki bo mira development den nan. Anto por ehèmpel aña pasá ku e aña promé tambe ta tin inkorporashon di Bellinger i Tucker pa yuda e grupo. E aña aki nan a hasi el den Bregman. Anto manera Clinton a bisa tambe den e pitcher Edward Cabrera bo tin bo ta spera ku Shoa Imanaga tambe ta sigui krese pa ekipo di Cubs. Aña pasá nan a fortalesé e bullpen un tiki tambe. E men di als het goed is nan lo tin ku ta un mihó ekipo ku nan tabata aña pasá. Aña pasá kaba nan a gana 92 òf 93 wega. Nan a wòrdu Nan a sali dos lugá pa e mihó tim di Liga Nashonal durante e temporada regular ku ta Milwaukee Brewers. Dus si Milwaukee Brewers no por repliká loke nan a hasi binti 25, mi ta kere divishon fásilmente lo mester ta pa Chicago Cubs. Lamentablemente atrobe pasobra henter aña mi tin ku haña mi ta tende bo ta papia over di Cubs. Ah, ta un tim tin. Awor, Clinton a menciona algo worry, no? Hopi interesante, surplus. Surplus tin bia, hopi tin, tin problema cune, pasobra awor bo tin surplus, bo ta sali fidje, despues bo ta haña bo di nek den, den temporada. Paso mesora e, e, e nomber aki, anto mi ta haña como fanatico di Cubs, anto, lamentabel cu nan a tira e nomber aki del area pa bay. Mi ke tende bosan dos ki bosan ta pensa erover. Nico Hoerner su nomber e un segunda base cu hopi contacto, guante di oro, casi tur aña ta den contienda pa guante di oro na segunda, pero nan a tira su nomber den laria cu si Cubs tin cu sin cu move un hende e ta un posibel un posibilidad. Ki boso ta kere? Mi sa ken ta cuminsa. Nico Hoerner lo tin ku bai eventual fi Cubs e ora? E ta keda na ki direkshon nan ta bai. Des ki direkshon nan ta bai kue. Bo tin sea Matt Shaw òf Nico Hoerner tin ku bai. Pero Matt Shaw ainda ta basta aña bai kòntròl di tim. Nico Hoerner otro aña ku Dios ke, despues di otro aña ku Dios ke e ta bira agente liber. Ke men di hopi chèns e por bai e ora ei den un deal si dado kaso. Nan por disidí mantené tur dos tambe òf retené tur dos. Pero ta ta bira interesante kiko e plan ta bai bira di Chicago Cubs. Pero si nan bai deal Matt Shaw nan por haña un bon pakete bèk kompará ku si bo bai deal Nico Hoerner ku ku despues di otro aña ta bira agente liber. Papia ku mi Carlos. No, mi ta kere atrobe si si tin ku hasi un move, mi ta kere ni ku ora esun korekto. Mirando ku nan tin prospektonan ta biniendo riba, anto e filosofia òf e manera ku Cubs a kana e ultimo añanan aki ta kere den nan prospekto, anto purba di tin un kor a base di gayonnan. Anto kaminda tin mester di refuerso nan lo trese refuerso durante di season. Esei nan a mustra ku nan ta hasiendo e ultimo kuater aña, el a duna resultado, mi no ta mira Cubs ta bai sali for di formato ei. Awor Alex Bregman, ki kua Alex Bregman nos ta bai haña? Aña pasá, ounke ke ta lesioná, su sifranan no ta hala bo atenshon di grandi ke ku nan tabata ta, pero Alex Bregman a kontribuí, e ta un bate stabil. E kua Alex Bregman Cubs no mester pa nan ta eksitoso? Alex Bregman di ban bèk Houston, Alex Bregman basta e ta salú, manera aña pasá na Boston mes ta sufisiente? Bo sa, bo sa kiko bo tin na Alex Bregman? Bo ta trese, bo ta trese eksperensha, eksperensha di playoff, esei ta unu. Bo ta trese un lider, esei tambe ta dos. Anto tres, bo ta, bo ta trese un stabilidat defensivo ku por ta e gainan atrobe. Un tiki mas yòn lo no a duna bo esei. E parti ofensivo tur aña ta bai keda un vraagteken. Vooral ora bo hasi e transishon di sali for di American League bai National League òf di Friendly Hitter Ballpark pa Chicago Cubs. Chicago Cubs tin su weer, tin bientu, tin diferente kos ta tuma ta tin influensha riba e parti ofensivo. Dus Souwiso esei ta bay keda un big question mark, anto ora por contesta bo pregunta, mi ta kere si e por trece e tres cosnan cu mi a bisa, tres puntonan cu mi a indica na dje. Dilanti, Cubs lo tin cu lo tin cu ta ok durante temporada. Anto si bo a vooral atrobe cu jugadornan manera Matt Shaw, Pete Kron, Kron Armstrong, e tipo guy ni sigui desaroyá e ekipo mester ta bon. Solamente e guy tin ku aportá. Anto si bo haña un plus season manera den Houston, anto bo ta ke mi ta kere e e e bo sa di un long shot pa kue den playoff. Bosnan, no bisa bosnan, Cubs. Ey, Wak, ey. mi ta mi ta mi ta bai di akuerdo ku ku Carlos, mi ke mende e eigenlijk e ta papia kaba. Un dje moti e motibunan praktikamente ku Cubs a buska Bregman tabata pa su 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 liderazgo, su manera, su abilidat di atendé ku muchanan yòn. Anto naturalmente e parti defensivo i e parti ofensivo mi ta kere wak Bregman ta bai keda un batedó konsistente kon ku bai bin mirando su trayektoria. Pero mi ta kere e otro partinan ku e por mustra su work ethic, kon e ta traha, su liderazgo, su abilidat pa pa konektá ku e muchanan yòn manera el hasi ku den Boston Red Sox aña pasá. Mi ta kere ta esei ta e lokualnan ku Cubs sigur ta mas interesá den dje. Anto naturalmente e produkshon ku lo bai tei ten na un sierto nivel. Interesante. Esei ta, esei ta e banda, nos a kohe banda di medaya di Cubs, ku Bregman a woki den Cubs. Awor, ban pa e otro banda di medaya. Ken ta kulpabel pa Red Sox a pèrdè dos All-Star third baseman den un lapso di un aña? Mi ta papia aki di Rafael Devers i awor Alex Bregman. Ken ta kulpabel? Culpabel? Paso ta un hende mes ta kulpabel, so bo ta pèrdè dos All Star tersera base den un lapso di un aña. Un hende, un hende a pega barku un kaminda. Sí. Mi ta kòrda aña pasado mi a bisa bo ku ku Cubs su su manera di atendé hugadó Red ta Sox, no Red kompletamente Sox. Mi sa malu. ku bo gusta Ah, Cubs, sí. sorry, Red Cubs. Sox, sí. Red Sox ta kompletamente malu anto e board no ta hasiendo un bon trabou pa ku e hugadónan. Bai a mami loko, bai a mami tur tipo di kosnan. Mi tin Pero gana wak, kurason make it aki. make sense, make it make sense ku bo ta kore ku Rafael Devers di e manera ku bo a kore kuné. Pasobra Bregman t'ei, anto Bregman nunca ni mas ku 12 luna den Boston. Ke men di, make it make sense no, kiko plan ta, kiko idea ta ta. Wak, ami ta mira e otro. Ami, un, un, e sistema ku Devers a bin dilanti, ami lo no asept'é. Si ta ami ta doño di un ekipo, lo mi no asept'é. Ke men di, di un manera òf otro lo bo bai. Ke men, por ta, mi, mi, mi por bai mei ku e manera ku a trat'é ku el a bai. Pero bo ta mira ku Devers a kue un posishon, anto no ta un posishon ku mi ta kere Boston Red Sox lo tabata ke. Mi ta kere nan lo duim tambe si ku Bregman lo ke ta esei ta un risiko normal. Ke men di, bo sa tambe ku si Bregman lo tin un bon temporada, si Bregman lo tin un mal temporada, Tur tur lo el a keda Boston, el a opt in. Pero hecho cu ta tin un un basta bon temporada, el a opt out naturalmente, anto buscando e cen cu e tabata buscando caba fo'i aña pasa. Anto esey el aña awor aki. Dus esey ta e risico di e e e trabou. Cliente, bo ta bo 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 ta trata bo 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 face of the franchise di e manera ey, trobe nos no ta bay wak, nos no laga nos papia di loke Devers haci, mi ta kere nos yu no ta condone loke Devers haci, ta completamente robes. Pero promé ku esei ta tin un history no. Anto bo a primiti e algu anto bo a trat'el di tal manera. Di repente e trato a kambia, bo a atendé di manera ku bo a atendé pakiko eigenlijk. So awoki, aña pasá nos lo bisa Bregman, ok, bon bon call. Awoki nos tur ta sinta manera, kiko awor? Dikon Basile? Kiko e next step ta? Pakiko pakiko Boston ta ta trahando e team? Pa pa gana, pa pèrdè, pa gòk? No, wak, Boston, Boston masha dia ta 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 riba e hungadónan yòngnan ta drei. Ke men bo ta mira ku ta mas tantu hungadónan yòngnan ke buska òf traha ku hungadónan yòn. Atrobe Bregman mes ta tei pa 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 e parti di liderazgo. Ke men mi no ta bai ferwagt ku lo e bai keda a largo plaso, ounke nan a busk'é pa keda a largo plaso, pero si el a bai tambe pa nan lo ta mesun kos. Ke men Ya, ami ta keda mir'é atrobe di mi banda, dus di mi banda ami ta djakuerdo ku nan lo a deal, nan a deal Devers, pasobra Devers a bira práktikamente un kanser den e tim, pasobra di tur manera nan a serk'é pa e komprondé e idea ku nan tabata tin, e no ta kere a bai mei, el a keda para riba su punto. Pero bo no ta ten e plan mas di keda mas. Dus, ya, e por tabata e kara, òf supuestamente e kara di e frankisia, pa birando e kara di e frankisia, e esei no a logra òf e no a e no a bai make esei. Anto rei, mi tin ku mi tin ku buska un otro manera. Esei, esei, esei ta e kos pa ami. Anto Duvall a konta Boston, no? No. Ami ta rival, ami ta rival, ami ta rival de Cal. Eh, eh. Nos tur. Ai, ai, no, tur rede, no, Carlos, keda central, bo. Awo, bo sa, Boston, wak, Boston, entre paréntesis, por drecha e fout, Pero Boston ta den un situacion awoki si cu nan tin cu actua lihe. Pasobra as we speak den un oranan aki mas o menos un nan plan B podise Bo Bichette ta den un zoom meeting cu Phillies. Si nan tin un bai nan tin un bai awo si nan ke bai test agencia liber. A ban ban pa e pida aki. Bo Bichette por ta un alternativa? Pa bo sta mi pa bo sta den Boston? E te, e ta disponibel, kèmen di e ta un un opshon, pero mi sa, bo sa un kosito di Boston ami no ta komprendé ki plan nan tin. Wak, nan ta tin hopi momento for di aña pasá ku nan por a drecha tim, ku nan no hasié. Nan laga e kos bai despues dje deadline di kambio, nan laga e kos bai manera ta bai ongeveer. bai purba nan suerte. Nan a kai den playoff, nan a bai. E aña aki bo ta ferwagt ku òf e off season bo ta ferwagt ku nan lo bai hasi algu pa drecha tim, pero esei tampoko no a sosodé práktikamente. Dus ami mi por bisa bo ki idea nan tin. Mi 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 tin un sentimentu ku nan por bai mas tras di un Eugenio Suarez pa pa yuda na tercera base, esei ami ta sinti. So mi ta Pa sinti mas ku nan ta barata kla bo pa ke bai men. saka. Juist, pasobra mi ta sinti ku nan ta kla pa bai saka hopi sèn. Esei mi tin algun aña ta ta wak. Si bo ripará bon den último dos tres añanan, tras di tur free agent grandi Boston ta tras di dje, pero nunka nan firma niun. Sí. Of e den e rumornan, laga mi pone asi. Ex exactamente. Bo por bisa e úniko úniko kos ku nan grandi ku nan hasi ku a resultá nan bon, pa kolmo, ta Garrett Crochet den un trade, pero pa firma agente Sí. liber, nada. Sí, nada. Anto mi mi ta mira nan kla pa bai saka asina tantu sèn pa bai firma un Bo Bichette. Ya, abo ta kere Carlos Bo Bichette por fit den Sí, Boston? suplenten. Mi ta parcialmente eens cu ese, mi ta poco no ta sigui, no ta comprende eigenlijk ki direccion Boston ke tuma. Loke Boston ta haciendo como board eigenlijk ta mustra con con bon manager Cora ta pasobra Cora a haci Mi ke bisa milager pasobra jugador tin talento pero aña den aña afo bo ta mira ku Boston a saka bon resultado of ta tin recordnan positif ku sin bo mira un direccion ku team ke bai riba dje. Pero ku nan ta bai saka sen, por ehemplo bo menciona Eugenio Suarez anto Bo Bichette mi ta bira e hopi hopi suku anto mi ta bai bek na loke Clinton mes a bisa no nan ta keriendo si den gainan hobennan Anto te ainda e gainan hobennan a mustra kara. Anto por ehèmpel aña pasá ta tin Campbell, nan a laga e riba e roster pa e kuminsamentu. Despues el a struggle, anto ta tin Marcelo Mayer tambe. Bo ta tin Trevor Story ku a bounce back. E men di mi ta kere e ta bai bek den e mesun direkshon ei, vooral mirando ku ta tin un parti di temporada ku nan usa e núkleo kaba. No ta men Bregman tabata leshoná, despues Devers a bai. Bo ta e doni nan unda ku nan. Mi ta mira nan ku miedu di bai e ruta ei bek. Pa koe relashoná ku e kos ei, no ta e nòmber mi ta bin kuné pa usa awo. Marcelo Mayer, un top prospekto di Red Sox, aña pasá el haña su kòp di kòfi, ma nan ta bisa e no tabata masha bon, pero e ta tin su momentunan ku el a mustra su su talento. Bo ta kere e mucha homber aki, un hoben prospecto, ta kla pa tuma e rienda full time como e starting tercera base di Red Sox? Aunke ta shortstop e ta hasi. Sí. No, mi ta kere si el a el a probe si aña pasá kaba. El a probe si aña pasá. Te ku ora ku Bregman a bin bek i e tambe a lesioná. Pero manera bo bisa mi ta kere si ta bai ta e kaminda ku Boston ta bai tuma huntu ku otro hugadónan manera Casas, tin e gai Anthony tambe outfield ke men di mi no ta bai mira Boston hasi yun yun movishon sensashonal si no ta pa ku nan picheo. Che, mi tambe ta mi ta mi ta mi tambe ta mirando e mesun kos ku Carlos. Mi ta mira ku nan ta bai hasi nada ekstravagante mas awor aki. Mi ta kere Marcelo Mayer lo ta esun ku probablemente lo haña e e puesto pa di tersera base, por de rest nan ta bai hasi nada ekstravagante. Ah, mi tende di boso awor aki, tòg awor aki. E gan, e winner, nan tin bia hopi bia ora den e tipo di moveshonnan aki, sea trade òf firmamentu den agensia liber, tin winner anto e losernan. Boso ta kere ku 100% Cubs ta e winner di e e firmamentu aki, anto 100% Red Sox ta e loser òf e por kambia durante e temporada aki, aki un par di temporada? Wow. Bo kere pa dor ku ku Bregman a firma awor aki ku Cubs? Korekto. Ya. Bisa mi den un cambio lo mi por papia cu bo di winner cu loser pero awor aki ya mm. Paso Red Sox por bisa bo, ne bo dos a splica cu Marcel Marcelo Mayer produci manera nan a proyecta como prospecto e bira miho tercera base. Basicamente ora e Red Sox a bin gana. Aunke ku ta di porta patras nan a bin gana e hecho di a laga Bregman bai. Sí, pero esei bo por mira awor aki, bo ta mira den término largu. Aki un par di aña por ta bo pa wak esei anto bo ta bisa. Kiko bo pensa, Carlos? Na mi konseho. Kere awor aki, awor aki pa e status di nòmber ku Bregman tin, e ta e ta e ta keda manera Cubs a gana. Cubs a wòrdu mas benefisiá di tin Bregman. Boston a pèrdè Bregman. Pero again, e kor ku Boston tin si nos no por diskutí, anke nos por bisa nos no sa ki nan ta hasiendo òf nan mes no sa ki nan ta hasiendo, e bor ta bruá òf bo por bisa kiko bo ke. E kor ku nan tin yòn ei si binti 26 nan klik, mi no ta mira Boston dal un stap atras. Mi no ta mirando bai, mi no ta bisando e gana divishon tampoko, pero at least loke nan hasi binti 25 nan lo ta bai ta hopi similar. Juist. Anto un kos ku Boston tin tambe, nan tin un rotashon sólido, es lokual tabata un problema den pasado, pero awor aki ta un forsa, pasobra nan ta enkabesá pa Garrett Crochet ku ta un Cy Young candidate aña pasá. E no ta, wak, obviamente pèrdè dos All Star tersera base den un lapso di ménos ku un aña ta difísil, pero Boston ta dje mal pará ei si, aunke ku nan ta hunga den un di e mihó divishonnan den beisbòl. Korekto. Mi ta kere si bo si bo si bo amplia e diskushon anto bis trese parti di divishon dilanti, anto mi ta kere Nancy Cubs sali kompletamente ganá. Pasobra mi ta kere e divishon kaminda kaminda Boston ta den dje ta rekerí eigenlik pa pa invertí di tal manera pa bo por kompetí ku tur sobranan den e divishon. Juist. Juist, bon observacion berdad. Hey guys, nos ta keda pendiente, tin mas movecion, tin mas nomber y peso ainda. Bellinger ta para riba su sen, Tucker ke djes pico ain, Bo Bichette a abri pa un segunda te hasta tercera. Dus, hopi nomber grandi, Framber Valdez un den team ainda. Aki un par di siman, aki un luna spring training ta cuminsa. Catcher cu pitcher tin cu raporta. Dus, Kos tin ku pasa den siguiente simana tambe. Kosnan ta bai pasa. Bo ta riska bisa ku bo tin saka mas sèn, ku Cubs tin saka mas sèn? Bo sa mi mi no sa, mi ta kere Cubs ta bai saka mas sèn si no. Mi sinceramente mi ta kere Cubs lo kòrta manera bo stan dos a splika nos añanan ku ta nos siguidónan, mi ta kere Cubs lo kòrta mas die den e nomina ku nan ta bai pone aserka òf nan tin ku kòrta zodanig ku nan por pone aserka. Si nan pone aserka mi ta mira un un deal grandi konkretisá pa Cubs. Esei ta sinsero bisa. Awa, mi ta sor, mi ta sorpresá aki. Bo ta kere? Ken? San Luis? San Luis ta sorpresá, ya. Ya, nos ta wak. San Luis of Atlanta por hasi algo. Ay, no, laga Carlos. Carlos Nos kuminsá papia mas sura. nos mas bayo. Carlos, te otro un bia, bai Atlanta. Bai Atlanta. Ruana, hopi hopi danki. Manera mi bisa sa, tin hopi kopo pasa ainda, nos ta keda den kontakto, paso e mundo di beisbòl i e grandi kayente, do huntu kuné nos tin tambe. Lòs week kuminsá bin temporada, World Baseball Classic tambe ta den bògt ei. Teamnan ta armando te na djente tambe. Aunke ku tin par di nòmber a kai afó, Canada mes hay un par di sla duru ei. Freddie Freeman afó, Roman Anthony afó pa Reino Uní. Dus tin par di nòmber ta kayendo afó tambe. Manera ta kustumber, lamentablemente. Bo a splika esei tambe, Clinton, bia pasá. Dus esei ta e realidat ku nos tin di World Baseball Classic. Pero nos ta keda te aki na rumannan. Hopi danki. Anto nos ta keda den kontakto pa kualke movishon ku tin den mundu di beisbòl Liga Grandi ku bosan. Sigur sigur, felis tardi. Felis dia berde. Si, pa bosan tambe. Esei tabata Carlos ku Clinton Girdon nan a analisá e movishon, e firma di Alex Bregman ku e ekipo di Chicago Cubs. Ke abo mes ta pensa? Laga nos sa. Esaki tabata tur kos ku nos tabata tin pa abawe tambe. Spero ku bo a gosta di e programa. Nos ta bisa ora ei. Te mañan ku poder di Dios.